það var margt ágætt við árið 2025 eins og nú með öll ár en það var svona annað sem var kannski dálítið skuggalegra og við sem höfum fæðst á Íslandi við verðum að viðurkenna það að í þessu landi þá hefur verið svona meiri bylgja gegn útlendingum, vaxandi útlendinga andúð meiri stígandi því á þessu ári heldur en ég bara man eftir og ég nú orðinn 60 ára gamall. Við sáum þarna hóp fólks safna saman í miðbænum á nokkrum útifundum og svona fordómar margra gagnvart útlendingum þeir hafa ekki verið í leinum undanfarið fólk hefur svona, það má segja að það sé svolítið búið að lögmæta hugmyndina að skipta okkur í Íslendinga, útlendinga flóttamenn, hælisleitendur eitthvað svona, ég segi ekki pakk en mörguleiti skrítið ár í þessum efnum og hér tala ég úr einhver hásæti hvíts forréttinda kallmanns sem fæddur hér og ég get leyft mér að hafa skoðanir á því en það náttúrulega annað að koma hingað sem flóttamaður og viðmælandi minn næstur hér á dagskrá þekkir það á eigin skinni og mér langar til þess að ræða árið 2025 í ljósi þess sem ég nefnt hér við ykkur. Vertu velkomin Jasmína. Þú ert fædd í Bosníu, ekki satt? Jú. Já, og komst hér sem flóttamaður. Getum við ekki sagt það? Ég kom úr flóttanum. Úr flóttanum. Það við komum hérna til landsins í raun og veru sem innflytjendur að því við fengum dvalarleyfi, atvinnuleyfi og sóttum bara hjá Útlendingastofnun og fengum það samþykkt og vantaði náttúrulega starfsfólk í vinnu og þetta var líka á þeim tíma þegar við vorum ekki gengið í ESB eða EES-samningin þar að segja, við vorum ekki búið að skrifa undir þannig það var svona miklu auðveldara í raun og veru að koma þá. Þannig við vorum bara heppin og en það breyti því ekki þegar ég kem hér þá gátum við ekki snúið heim. Hvaða ár var það aftur? Þetta var 1996. Það verður 30 ár í ár. Já, einmitt. Og á þessum 30 árum þá hefur örugglega upplifað bæði gleði og sorg að vera stödd í landi sem ekki fóstraði fyrstu skrefin. Það hlýtur að vera einhver söknuður alltaf en líka mörg gleðin þeir eru fundist gott að búa hérna. Já, bara alla mína ævi þar til svona breytingar sem ég sá fyrst núna sem ég myndi segja í fyrsta skipti sem ég verð fyrir fordómum, alvöru fordómum því að fólk sem ég þekki umgengst og búið að þekkja mig mörg ár allt í einu fara að tjá sig þið innflytjendur eru búið að eyðileggja Íslenskt samfélag og það bara það sem gerist núna bara fyrir 2 árum. Já, fyrir 2 árum. Byrjar þá. Og ég get alveg mér að segja farið kannski bara nákvæma dagsetningu þetta var í byrjun janúar fyrir 2 árum akkurat því ég man svo vel eftir því ég var boðin ég skrifaði einhvern pistil að því ég náttúrulega skrifa svo mikið og margt og ýmislegt sem svona vangaveltur oft þar sem ég pæli mikið í þessum hlutum og þá var ég að setja hlutina svona í samhengi einmitt þegar við leyfum okkur að tala fólk niður og þegar við erum að leyfa fólki eða svona stunda þessa útskúfun svolítið með þessari orðræðu og hver hefur aðgang að samfélaginu og hver ekki og ég setti þetta einhver svona samhengi þar sem mitt fréttamaður hjá Heimildinni á sínum tíma tók upp og bauð mér í viðtal og þá var ég einmitt akkurat fyrir 2 árum bara núna orgla eftir nokkra daga að því ég einmitt tók eftir því að umræða breyttist hún varð allt í einu harðari og allt í einu ég var einhvern veginn í öll þessi ár búa hér og aldrei aldrei lent í hvað maður segir einhverju fordómum annað en mögulega einhver sem reiddist við mig út af einhverju öðru sem sagði bara farðu heim til þín en að öðru leyti ekkert neitt þannig en í dag þarf ég oft svara
þú veist, bara fyrir, núna rétt fyrir jól, þurfti ég að svara fyrir mig þegar einstaklingar koma til mín að fyrrabræði og segja bara að þið eru slíga heilbrigðiskerfi og þú veist, allt í einu sinni var ég út fyrir svega, einu sinni var sagt við mig, já, þú ert svo mikið Íslendingur, þú ert ekkert í þessum hópi, við erum ekki að tala um þig. En núna allt í einu fann ég, þú veist, og ég hvít með forréttindi. Já. Þú veist, eins og varst að minnast á hérna í byrjun, menntun og góðu starfi og tala, þú veist, og þess vegna ég kannski ákveðnar í dag að tala um þetta og heldur kannski áður fyrir vegna þess að hvað þá með alla hina sem ekkert í forréttindastöðu eins og ég. Sko, forvitni Íslendinga gagnvart fólki sem fæðist í öðrum löndum, hún búin að vera mér í blóðborin og mjög mörgum held ég. Við höfum verið forvitin, við höfum verið curious, okkur langaði að vita meira. Já. En þessi forvitni, hún hefur aðeins verið að breytast í fordóma, ekki satt? Jú, klárlega. Og eins og ég segi, ég get alveg örugglega sagt í fjölda mörg ár bara það var engin munur á milli mín og einhvers annars. Það valla ég upplifði að ég væri einhvern öðruvísi. Og mér dettur í stundum hafðu grætt að því. Já, bara út af þessari forvitni. Já, fólk vildi kynnast þér. Já, og ég get ekki kvartað, eins og ég segi. Ég persónulega, þú veist, ég hef oft sagt frá mínum dýrséð, bæði ég og fjölskylda mín og börni mín og allir í kringum mig, ég vel stæð og ég hef enga áhyggjur á sjálfum mér. Hins vegar þar sem ég finn að því ég hef unnið í málaflokknum og ég umgengst fólk á erlendum uppruna og ég sé þetta breytast og ég sé líka orðræðuna breytast og ég sé orðið fyrir henni, þá ef ég verð orðið fyrir henni, þá eru hinir verra settir. Þá verða þau ennþá meira fyrir henni. Og það þetta sem kannski ég að reyna svona árétta, því fólk oft rugla saman hvað ég að tala um eitthvað. Ég ekki að tala fyrir sjálfa mig. Ég að tala um 80.000 manns á erlendu bergi brotnu hérna á Íslandi. Og margir hverjir innflytjendur og margir hverjir jaðarsettir, vinna láglaunastörfi, ekki menntuð, hafa enga rödd í samfélaginu. Ég hef áhyggjur af því fólki. Ég hef áhyggjur líka Íslendingum vegna þess, ef við leifum okkur færa þessa línu sem við erum að tala um, að vera með fordóma og einhvern veginn dæma heilu hópa fólki út í jaðrið og útskofa samfélaginu, þá erum við að sjá sömu þróun eins og í öðrum ríkjum. Vegna þess að við erum að hafna þeim. Við erum að hafna fólki sem að koma hérna, setjast þar og vilja búa hér. Og leyfa þeim ekkert einhvern veginn að komast inn í samfélagi. Allt í einu í dag, það sem ég upplifi líka, þú veist, ég get aldrei gert, þú veist, það alltaf tala um að inngilding og fólk þarf að aðlagast íslensku samfélagi og allt þetta. Og svo þegar fólk gerir það, eins og ég hef verið að gera það og margir aðrir, allt í einu fáum við núna, þú veist, ég fæ þetta oft þessa dana, þú sem ekki trufla mig, en það bara svo áhugavert að pæla í þessu. Þá ég allt í einu hvað ég að trana mig þarna fram, hvað ég að segja um þetta, hvað ég hef eitthvað um þetta, þú veist, eins og nú ég allt í einu ómikið aðlöguð. Þú veist, þannig þessi skilaboð, annarkvort ertu ekki nóg eða ertu of mikið nóg. Þú veist, hvar liggur lína? Hvar ætlum við að hafa fólk? Það stefna okkar að við ætlum ekki hleypa þessum 80.000 manns inn í samfélagið? Eða það stefna, við ætlum bara svona velja úr, við ætlum hleypa þessum og þessum en ekki hinum og ekki hinum. Og svo þessi orðræða eins og undanfarna mánuði og síðasta ár búið að vera meira og meira. Þú veist, allt í einu innflytjendahópurinn sem að skila og 89% fólks á vinnumarkaði, allt í einu það orði byrði á samfélaginu. Af því að notar innviði og
og eitthvað svoleiðis. Já. Þannig þarna sjáum við þessi lína færist alltaf. Við byrjuðum að hælisleitendum, við færðum þetta yfir að flóttafólk, allt í nú komu, nei þá það ekki þetta flóttafólk, heldur bara hinir, já við ætlum hleypa Úkraínumönnum, en ekki Palestínumönnum, þú veist, en jú, og svo til að flækja þetta ennþá meira, þá ætlum við að hafa þessa innflytjendur ekki hina innflytjendur vegna þess að þessi innflytjendur vinna en ekki hinir. Þú veist, ég velti fyrir mér, þú veist, hvar liggur lína í öllum innflytjendahópnum, hvort sem innflytjendur frá Balkanska eða innflytjendur frá Vesturlöndum og jafnvel innfæddi Íslendingar, við veitum það að þarna eru bara einstaklingar og þeir eru ólíkir og við getum verið komið flangflestir, orðlega 99-98% tilvika kemur á góðum hug, allir setja stað og allir bara vinna og borga sína skatta og svo koma alltaf náttúrulega skemmt epli sem við höfum getum ekkert haft stjórn á. Það alltaf skemmt epli. Nákvæmlega, og að Íslandi líka. Já, mikið. Ég meina 50.000 Íslendingar búa í útlöndum og það ekki allir bara til fyrirmyndar. Nei. Það eru þarna fólk sem sest á kerfi, viljandi eða óviljandi, eða lenda í slísi, eða vilja læra tungumál, eða vilja ekki læra tungumál, hvernig sem það Þú veist, það þetta sem við þurfum einhvern veginn yfirfæra að alhæfa ekki og við þurfum að gera okkur að reglu að flest fólk gott og svo komast einstaklingar, einstök skemmt epli sem við megum ekki alhæfa út frá. En mér finnst þetta snúist við. Við erum að alhæfa út frá smá hópi sem ekki. Það eru líka mörg dæmi að gott fólk fara að hegða sér með vondum hætti. Svo það líka. Við höfum mörg dæmi það í heimsögunni. Og var ekki Börk sem sagði að hið illa þrífst ef gott fólk aðhefst ekki. Nákvæmlega. Og þetta svona ákveðin línudans að verða vitni að þessum breytingum hér innanlands að stundum eiginlega bara nenni maður ekki að taka þennan slag eða vera eitthvað að kalla til manneski eins og þig í þennan þátt til þess að ræða þetta. Stundum velti maður fyrir sér bara svo ég sé bara algjörlega hreinskilin við þig stundum velti ég fyrir mér verður maður ekki bara að leyfa þessu að þróast og þetta kannski gengur hjá og eitthvað svona en þá minnist maður orða Börk og það verður einhvern veginn að við verðum að halda samfélagslegri meðvitund vakandi vegna þess að ef við ætlum að leyfa tröllunum að taka umræðina og auka þá fordóma sem maður hefur séð hér og alls konar sleggjudóma og aðgreiningar jafnvel einhverja hugmyndir bara nánast hvítan arískan nýjan kynstofn og blandaðan og veist, við erum að fara að sjá það og mér myndi það ég las ekki greinina en hún var vist vinsæl núna bara fyrir nokkuð með að benda á hana ég persónulega hef enga áhuga kannski lesa hana en það ekki það kannski innihaldið en þarna einmitt að koma þessa hugmyndir okkar eigin þú veist að bara hreinlega bara að við eigum að vera bara gefa til kynna að Íslendingar eiga bara að vera bara Íslendingar og senda innflytjendur bara tilbaka heim þú veist, við erum komið í þessa umræðu, sumir hafa þessa hugmyndir í dag og þetta akkurat það sem þú réttilega að benda á við þurfum þetta þrífst á meðan hinn meðan maðurinn, eins og maður segir einhvern veginn, þetta gefur mér ekkert við, ég ekkert í þessu ég þúr ekki segja neitt þetta bara einhver vitlýsingar þarna þú veist, þetta svo lítil hópur ég hef heyrt öll þessi rök ég vel persónulega fyrir sjálfa mig að vera ekkert akkurat í þessum hópi vegna þess mögulega mín forsaga ég fer ofta svona skoða sjálfa mig og líka mjög gagnrýnin á sjálfa mig þó ég segi eitthvað og þá velti ég oft fyrir mér þetta rétt í góðu samhengi en mín forsaga segir að þetta sé slæmt þetta byrjaði svona í mínu heimalandi að svona íta okkar, við þurfum eiga okkar land að því við erum okkar þjóð, við erum okkar og allt þetta okkar breytist allt í einu að ég sem barn vaknaði bara
og skildi bara ekkert hvað var í gangi. Allt í einu þetta, allt okkar var við og þið. Já. Og allt í einu var ég útskúfuð úr samfélagi. En ég veit hvernig það að vera útskúfaður, vera ekki tilheyra, að geta ekkert átt vini, að eiga ekkert samleið og vera, og það kannski líka gott, þannig lærði ég mótlæti í raun veru og þess vegna kannski get ég tjá mig þetta því ég veit það versta sem getur gerst að ég sitt ein heima og enginn vill umgangast mig og ég búið að fara í gegnum þetta en á sama tíma þetta svo óréttlátt. Þetta kendi mér að ég get ekki setið með óréttlæti. Ég tek alltaf þetta dæmi, þetta myndi vera svona ef ég væri bara núna að útskúfa alla serba því við lendum í stríði þarna úti, Bosníu muslimar eða bosníakar og Bosníu serbar. Og eins og ég myndi ekki tala við það fólk hér á Íslandi eða ég myndi útskúfa þau og telja þau sig einhverju slæm og koma alltaf í útvarpsþætti og tala alltaf hvað þetta lið, þetta fólk, þetta væri einhver óæskilegt. Ég meina þetta svo siðferðslega rangt vegna þess að það fullt af góðu fólki og þeir sem gerðu hvað, þeir eru dæmdir og sitja af sér dóm í dag og við þurfum að halda áfram og að þeim bara, þú veist, að þeirri reynslu veit ég að það mun aldrei skila ávinningi að vera í átökum þetta. Við þurfum að finna leiðir, við þurfum að finna lausnir. Hvernig eigum við búa saman á hvað máta þeir sem að greiða skatta sérstaklega innflytjendur sem gera það og setja inn í samfélagið þetta eru þegnar eins og hver annar. Er það virkilega þannig að fólk mun þurfa að vakna eftir, eða ég verð bara gömul hér eftir 30 ára að vakna, já því ég fæddist ekki hér þá get ég ekki verið að taka út lífeyri hérna. Akkur ekki. Ég minna ég búið að borga kannski 60-70 ár, eða 60, svona, ég búið að vinna hérna í 29 ár og á slatta eftir. Þú veist, þetta mín réttur. Hvað ætlum við vera lengi í þessu? Þannig við þurfum setjast niður og taka, þú veist, að því við erum að tala rosalega mikið inngildingu. Við verðum, innflytjendur verða að vera hluti af samfélaginu. Vegna þessi þróun, það ekki raunsætt að hugsa og boða stefnu. Já, við ætlum senda alla innflytjendur heim. Hvað gerist ef við sendum 80.000 innflytjendur, tæp 80.000? Íslensk þjóðfélag lamast, það það fyrsta sem gerist. Já, hvernig ætlum við þá breyta því? Þessar umræður eru í dag, við erum að heyra þetta í dag, að við erum mögulega fara að senda fólk, við erum að talandi síðasta ár 2025, við erum að skerða réttindi, við getum ekki lengur fá eins marga námsmenn að því það fer bara fjöldi sem kemst núna inn í háskólana og það bara frá ákveðnum ríkjum. Þú veist, við erum farin að flokka, kerfi farin að flokka, við erum að búa til lög og reglur þar sem við segjum í raun og veru að sumir eru velkomnir og aðrir ekki. Þannig það þarf, Er þetta Ísland sem við viljum standa fyrir? Nei. Mér langar að spyrja þig þegar þú nefnir stríðsátökin í Bosníu og þegar það hefst þessi aðgreining við og hinnir. Þeir sem að lögðu á þeim tíma áherslu á hvað aðgreindi þá þessa sönnu patriota frá hinnum var þá vísað til eins og núna heyrist gamla góða Ísland fyrir tíma innflytjenda var þá vísað til fortíðarinnar var þá Já. Það vísað til fortíðar vegna þess að í Bosníustríðinu þú veist við höfum langa sögu af Ottomannaveldi og sem réð ríkjum í fleiri 100 ár og svo kom í lók 1880 og eitthvað það kemur austurveldi þess að ungverska ekki austurveldi, ég ætla að segja ungverska veldi
og var þarna til fyrsta heimstyrjöldin og svo var náttúrulega búið til konungsríki Júgóslavíu. Og þegar það fór í sundur það var orðið sósíalistaríki Júgóslavíu eftir seinni heimstyrjöld. Þannig þetta þróunin í raun og veru síðan cirka frá 1400 til 1800, þetta fleiri 100 ár sem ottomannaveldi var sem sagt hjá okkur og þegar stríði Bosníu eiginlega kom þá var þetta eitthvað sem var dregið fram og glorifæja fortíðina. Já. Þetta bara þessi og þess vegna þekki ég sko mörg einkenni af þessu og bæði gegnum söguna þekki ágætlega söguna mínu heimalandi gömlu Júgóslavíu og líka Bosníu og síðan þekki ég bara söguna á Íslandi og líka annara svona hvað maður segja ríkja og hvernig þetta getur haft áhrif. Það talað í fræðum allan í stjórnmálafræði því ég lærði það ég hef verið alltaf þeirra skoðun að þjóðernishyggja að hinum illa. Ég hef skipt skoðun vegna þess að því ég lærði í háskólanum það tala jákvæða og neikvæða þjóðernishyggju og jákvæða þjóðernishyggja hún snýst svolítið að passa okkar menningu og passa okkar tungumál og passa okkar og mér finnst það mjög mikilvægt vegna þess ég hef oft sagt og ég leiðist aldrei að segja frá því til þess að þú getur verið inngildandi, það að segja að getur tekið á móti öðrum þjóðum og bjóði fólk velkomin, það þarftu náttúrulega að þekkja þína eigin þjóð og þín eigin gildi. Þú ert að vita hvaðan þú kemur. Akkurat, og bera virðingu fyrir því sem þú kemur frá, til þess að þú hefur hæfni til að taka öðrum vel. Þetta snýst ekkert keppni. Það sem öðræði í dag svolítið snýst einmitt að búa til þetta keppni. En keppni snýst ekkert að mitt sé betra heldur þitt. Heldur að ég og þú sem við sitjum hér og getum verið sammála og ósammála og hafa alls konar hugmyndir hvaðan við komum, hvort ég með mitt sterka sjálfsmynd sem kemur frá Bosníu, hún á ekki trufla þína sterka sjálfsmynd sem þú hefur sem Íslendingur. Og það það sem jákvæð þjóðernishyggja snýst að þú þekkir þitt. Hún snýst ekkert endilega að búa til átök. Þú veist, við lærum, börnin mín, ég meina þau læra í grunnskólanum íslenska hefðir og gildi og þau læra víkingana og þau læra Eiríka rauða og alls konar og íslenska sögur. Ég mjög ánægð með það. Og það hefur engin innflytjandi að setja sig upp á móti því. Þetta tilheyri okkar og þetta það jákvæða. Það sem hins vegar neikvæða það þegar þú farin draga hlutina úr samhengi og einmitt glorifæða, eins og maður segir slettir á ensku, að búa til eitthvað meira heldur það í raun og veru. Að búa til þetta keppni eins og ég vil meina. Þú veist, að mitt sé betra en þitt, að því ég innfættur Íslendingur þá ég betri og ég finn það í dag, svo sannarlega að einhver hluta vegna bara sumt fólk setur það í samhengi að þau sé einhvern veginn betur settir og þau tjá sig þetta eins og til dæmis, þú talar 90% íslensku, já þú talar með hreim, þú til dæmis. Hvers konar fólk þetta? Þetta bara úr alls konar stjættum. Nú umgengst þið alls konar fólk og í mörgum samtökum og veit. Og þetta ég get ekki pinpointa þetta sé eitthvað, þetta bara... Flöktir milli allra stjætta, já, þetta bara þessi orðræðar sem fólk grípur svolítið. Þetta svona lyftiræður, kannski stjórnmálamanna og svo fer þetta út í samfélagið og svo bara allt í einu bara... Já, því fólk virðist vera ekki eins og mér var sagt fyrir jól, bara rétt fyrir jól, já, innflytjendur að sliga bara heilbrigðiskerfi og ég fór að hugsa, hvernig? Þú veist, hvernig? Eiga þau ekkert jafna rétt til þjónustunnar eins og innfæddir? Það var greinilega að gefa það til kynna með þessu. Hvernig þá? Þau greiða skatta, hugsaði ég, já, ok, þau greiða skatta, en hvernig slíða þau? Þau eru flest eða mjög margir sem vinna einmitt í heilbrigðisgeiranum.
Þú veist, hvernig þá? Hvað hugmyndir en það engin rök. Ég fæ aldrei rök á móti sem segir, já sko, 20, 30, 40% eða þetta bara, já, vinkona mín, hún segir það eða ég heyrði það að það var eitthvað fram á gangi, eitthvað svona mál, hún tala ekkert íslensku, þetta fá túlk. Og ég hugsa með mig, já, það gæti verið, þú veist, ok, það þarf lengri tíma kannski. En svo fæ ég að heyra, já, innflytjendur eru undan mér til að fá tíma hjá heimilislækni og ég hugsa með mér, hvernig getur það staðist, hvernig það getur verið undan. Þú veist, það fer vantarlega eftir í hvað heilsugæslu þú ert, hvað lækni þú ert, hvað hefur hann mikið að gera, frekar heldur eftir einhverju þjóðerni. Hins vegar getur verið alveg réttmætt að það getur tekið lengra tíma fyrir fólk sem þarf túlk í staðan fyrir 20 mínútur að þau búa til meira álag að það þarf kannski ekki 20 mínútur heldur bara 40 mínútur. En þá ræðum við það og hvernig við getum leyst það en ekki með upphrópanir að það sé að við séum einhvern veginn búa til eitthvað meira úr því heldur það Þú veist, og það alls konar svona og ég alltaf tilbúin í svona samtal. Þú veist, að leysa, ok, það þá lausnin að fólk að Erlendu Bergi Brotnum geta fengið fyrstu 3 árin túlk en ekki eftir það. Jú, ég meina það pólitíkin sem þarf að leysa það. En ég og þú leysum það ekkert með því að við fórum í átök. Nei, og það ágætt að minna það álíka þetta eru íslenskar ákvarðanir teknar af Íslendingum að til dæmis hegða okkar þjóðskipulagi þannig að til dæmis í ferðaþjónustunni þá hefur hún kallað á rosalega margar hendur. Það eru íslenskar ákvarðanir. Íslensk fyrirtæki sem stjórna því að við þurfum allar þessar hendur að utan. Já. Það einhvers konar forréttinda hyggja á meðal Íslendinga að við kjósum sjálf síður en við gerðum að vinnu með höndunum og erum í auknum mæli að sjá fólk sem kemur frá öðrum ríkjum til þess að grafa skurði eða hvað það að gera sem við gerðum áður. Þetta yfirleitt láglaunastörf, já. Já, þetta eru ekki ákvarðanir teknar utan landsteinana, þetta eru íslenskar ákvarðanir, teknar af Íslendingum og bara Guð hjálpa okkur ef það væri ekki til mannafli til þess að hlaupa í skarðið. Öllum hjúkrunarheimilunum, öllum spítalanum, umönnunarstörfin sem eru mjög mikilvæg og það eru konur sem vinna þar og svo bara eins og þú varst að réttilega nefna ferðaþjónusta sem byggir rosalega mikið erlendu vinnu. Ég myndi ekki nota vinnu aflheldur bara einstaklingum sem koma og eru viljuði til að vinna og gera sitt besta. Og þegar við erum að tala aftur tilbaka í inngildingu, þá erum við, hún tengist rosa mikið þessu, einmitt. Þú veist, þetta fer eftir því, þú veist, þetta ekki bara í eina átt, þetta ekki einstefna og ég hef oft líka rætt það. Þetta þarf að fara í báðar áttir. Ok, okkur vantar fólk í vinnu. Hvernig getum við, hvort sem fyrirtæki, stjórnvöld, við einstaklingar, nágrannar, í götunni, í skólasamfélaginu. Hvernig getum við gert betur? Hvernig getum við boðið fólki til að vera hluti af samfélagi? Hvernig getum við, að því þetta snýst alltaf til þess að þú hafi þennan vilja að vera eftir og læra tungumáli og hafa áhuga á samfélaginu. Það þarf vera líka Íslendingar þurfa að hafa áhuga á hinu fólkinu sem að koma hérna og leyfa þeim að vera hluti af samfélaginu. Vegna þess versta sem getur gerst að þeim mun blómstra. Þú veist, það það versta sem getur gerst. Þú veist, og það í raun og veru það besta sem við viljum. Það að fólk blómstri og veri hluti samfélagi, læri tungumálið, hafi tækifæri til að blómstra og geta keypt hús og geta verið eftir, hjálpa okkur að byggja okkar land saman vegna þess að við þurfum alltaf meiri skattgreiðendur, sérstaklega að því við erum að eldast og það þessi þróun í
bara í öllum allavega OECD-ríkjum, nú vitna ég bara í rannsóknir, sem segja það eftir einhver x ár, nú 20% eldri borgara, það verður 25 og það verður 30, þú veist, við erum að eldast. Þannig hvernig við getum gert okkar samfélagi betur saman og það kemur hvernig einstaklingar koma inn í samfélagi, hvernig þau fá tækifæri til að vera hlutur samfélaginu og hvernig framtíðin verður. Vegna þess við getum ekki bara að hugsa núna í ár, eða 2 ár, eða 3 ár, heldur ákvarðanir sem við erum að taka í dag og við skulum taka líka fram, ég tek heilsugar undir, það ekki innflytjendur sem taka þessa ákvarðanir. Það ekki innflytjendur sem sitja á Alþingi, þau ekki ráðherra, þau ekki stjórnendur fyrirtækja, þau ekki stjórnendur lífeyrissjóðanna, þau ekki stjórnendur í þessu efnahagskerfinu, þau koma hvergi. Það 1% fólki erlendum uppruna sem við stjórnendastörf í dag. Já. Þannig við skum átta okkur á því, það ekki við innflytjendur sem að taka ákvarðanir, heldur Íslendingar oft að tíðum taka þessa ákvarðanir og á einhverju lífsleiðinni, eins og þarna 2002, þegar var tekið ákvarðun að við skrifum EES-samning, þú veist, það fylgir. Þannig þá velti ég líka fyrir mér, hvað ef við getum reikna út það sem innflytjendur leggja inn í samfélagið? Við vitum það alveg, ég þarf engar rannsóknir, en að því ég hef unnið við þetta í 24 ár. En fyrir þá sem vilja fá staðreyndir og vilja ekki láta plata sig, þá hvað leggja innflytjendur mikið inn í samfélagi og eigum við þá bara taka þá hlutfarslega þá úr því bara til innflytjenda og hitt farið, þú veist, hvað stefna? Þú veist, ég oft líka, það sem fólk kallar eftir? Viljum við í alvöru, að því Ísland getur ekki án innflytjenda vera, það bara staðreind, við vorum búin að fara yfir þetta. Erum við þá að leggja einhvern ákveðin fjármagn til þeirra, bara það sem þau leggja inn og búa til þetta tvöfaldskerfi, að þau fara bara einhvers staðar sér og Íslendingar sér. Það sem við viljum? Ég held það mun skila okkur verri niðurstöðu og til rest, ég held það myndi ekki ganga upp vegna þess að það myndi einmitt vera svolítið átök. Þannig ég hef búið að hugsa þetta svolítið oft svona fram og tilbaka og ég kemst alltaf sömu niðurstöðu. Ég held samstaða það að við gerum þetta saman á grundvelli þess að auðvitað viljum við náttúrulega, það segir sig bara sjálft, þú veist, hér gilda lög í landinu og allir þurfa að fara eftir því. Þannig við getum ekkert verið að búa til lög fyrir okkur og lög svo fyrir hina. Nei. Þannig það gengur ekki. Það væri mjög óskynsamlegt að reyna það. Nákvæmlega. Þannig þegar upp staðið, eins og ég oft fær þrök fyrir því, einstaklingar sem koma með annarlega hugsanir, þau þurfa að fara eftir lögum og þau eru bara skýr. Þannig við þurfum ekki að vera hrætt. Ég myndi aldrei vera hrætt það. Nei, það sumir segja þessi óttin sem reki fólk og svona fáviska og ótti reki fólk áfram. Og það kann vel að vera að það sé rétt órökstuddur ótti en varandi það sem þú sagði ráðan með sem sagt uppbyggilega þjóðlega hneigð að þjóðremba það neikvætt hugtak. Já. Hún skaðleg en þjóðarstolt eðlilegt jákvætt. Já, það það sem fólk oft ruggla saman, að því ég hef alveg fengið það að ég ætla ekki hljóma, þú veist, maður svolítið fljótur að svona nasku svolítið í dag að finna út úr hvað þegar fólk meina vel og þegar svona forvitni, þetta íslenska forvitni bakvið, en þegar fólk hæðist að manni og það stór munur og fyrir mig mjög auðvelt að sjá það og sumum finnst ég bregðast of harkalega einmitt út af því, en það vegna að sé skynja þetta hæðni, en stolti allt öðruvísi. Ég stolt, ég fæddi upp alveg í Bosníu-Hercegovínu og þetta fyrsta sem þú munt alltaf heyra og búin fólk sem þekki mig og það sem ég vinn með, ég segi það alltaf. En ég stoltur Íslendingur líka vegna þess að ég þekki íslenska sögu og ég stolt að vera hluti af þessu samfélagi
það kendi mér svo margt og það svo margt sem gott og hollt og það þetta þjóðurinn stolt, íslenska þjóðurinn stolt. Ég borða allan þorramat. Ég tek þátt í jólunum. Ég mesta jólabarn sem þú finnur. Ég elska að segja fólki ég bý á Íslandi og ég elska að segja fólki að því að ég hef komið, ég búið ferðast allt Ísland. Ég á eitthvað hluta af smá hálendinu sem eftir sem ég hef ekki séð. Þú ert meiri Íslendingur heldur en margur annar sem fættur hérna. Mögulega. Það það sem ég fæ ofta að heyra vegna að ég stolt af því. Ég stolt af landi sem ég bý í en það líka gerði mig kleift að ég fékk tækifæri að vera í landi þegar þessi ólga var ekki til staðar. Þegar innflytjandi var ekkert endilega innflytjandi, þegar fólk var ekki hæðarstammir, þegar fólkinu fannst ekki ég vera ómikið, þegar fólkin var stolt af því að þekkja mig. Það einmitt tíminn sem ég vísaði til áðan úr forvitni í fordóma. Þetta mjög sorglegt skeið. Akkurat. Bara reynum að rekka það aftur tilbaka, vísum við til föðurhúsina. Já. Árið 2025 var ekki frábært í þessu tilliti en svo getur vel verið að eins og ég segi það komi aðrir straumar og þróun. Já. En áður en ég sleppi þér Jasmína, bara svona örstutt í lokin, tíminn að verða búinn hjá okkur. Það hérna á döfinni breyting kallast brottfararbúðir. Já. Og þá þá verið að ræða þennan hóp fólks sem kemur hérna í veikstöðu og verður snúið tilbaka og þarna eru börn. Já. Þetta verður nýlunda hér á landi. Er þetta vont úrræði? Já. Ég myndi afdráttarlaust segja já. Og nú ég svara bara í mínu eigin nafni vegna þess að eins og ég vitna alltaf í mína sögu sem 11 ára gamall barn að vera í flóttamannabúðum og líka 12-13 ára þegar við reyndum að flýja og koma í Ungverjaland yfir landamæri og þegar fólk vildi ekki taka móti okkur þurfa að snúa svo aftur í og vera á flótta það nú slæmt. Þetta hafði gríðarlega áhrif á mig, allt þetta flótti. Ef ég þurfti að einhverju þessum tímapunkti sitja svo, persónulega reynsla, í fangabúðum, hvort sem það vegna þess að eða þurfti snúa mig heim, það nóg slæmt fyrir mig að vita að ég þarf að snúa heim, eins og það gerðist þarna á þessu tímapunkti hjá mér, að þurfa svo sitja, loku inni, með ekkert aðstóð og vita ekki hvað tekur við. Þetta hefði sennilega haft jafn mikið áhrif. Og þess vegna veit ég að þetta sé ekki slæmt. Í öðru lagi að vinna í þessum málaflokki, taka á móti flóttabörnum og aðstóða þau. Hörmunargandan sem þau hafa þurft að þola. Þetta segir mér að þetta sé ekki sniðugt. Út frá þekkingunni líka rannsóknum sem sérfræðingur þá veit ég, þetta sé ekki gott. Rannsóknir segja, þetta þó sé ekki nema í 3 sólarhringa. Þetta ekki gott. Og breyta frumvarpinu þó það standi hérna starfsmaður í staðinn fyrir fangaverðir, það mun ekki breyta þessari staðreind. Þetta ekki gott fyrir eitt eða neitt. Og það sem ég hissa yfir það, þegar við erum að færa línuna, eitthvað sem óeðlilegt og á ekki vera samþykkt og við höfðum átt í fjöldamörg ár að þróa mannréttindi eftir seinni heimsstyrjöld og komið þennan góðan stað að við þurfum að taka þetta bakslag og Ísland sérstaklega þurfum við taka þetta bakslag sem ekki með neina hvað maður segir, fordæmi fyrir einhverju slíku. Þetta finnst mér mjög slæm þróun að við séum á Íslandi opna þessar stöðvar eða stöð þar sem við ætlum setja börn í loku úrræði. Þetta loku úrræði. Skiptir engu máli hvernig við ætlum að orða þetta. Og hversu falleg við ætlum að segja það sé betra en að fangelsa börn inn í fangelsi.
þetta er samt loka úrræði þar sem einhverjir verða að passa fólk svo að það voða sér ekki. Voða sér hvað? Þetta fólk er brotið nú þegar. Við þurfum ekki beita frelsiskiptingu. Fólk mun fara úr landi eins og hafa gert undanfarin ár. Og hér það mikilvægt í þessu það nota fjöldi að við sem að fá svaka fjölda hælisleitendum sem stenst engi í rök. Það búið að vera fækkun og meiri fækkun og verður miðað við hvernig lögin eru samþykkt mun en þá halda á sömu þróun að fækka þeim einstaklingum. Þannig það engin ekki til fyrirstöðu sem réttlæti þetta að við sem að fara í raun og veru stunda mannréttindabrot. Það bara frá mínum dýrum, frá minni reynslu, frá minni sérþekkingu og ég bara tárast, ég þarf að hafa mig alla að fara ekki að gráta. Ég sá það, þú táraðist þegar þú fórst að ræða þetta. Ég tala þetta frá mínum beinustu hjartarótum. Fólk þarf að hlusta og því miður, ég vildi óska þess, það einhverji núna í stjórnendastöðu, hvort sem Alþingi eða ráðuneytunum eitthvað, sem getur útskýrt þetta fyrir öðrum hversu slæmt þetta og hvort sem þetta börnin mín, íslensk börn, einhver önnur börn, það skiptir mig ekki. Þetta fyrir mér þetta mjög nær vegna þess þetta skemmir börnin og mér annt öll börn, alveg saman hvað þau koma. Þetta bara það slæmt. Þú sér sko ég 44 ára og það tók mig og ég enn að vinna úr þessari minni lífsreynslu. Ég trúi því. Þannig geti ímynda ykkur hvað þetta hefur áhrif á þessi börn í framtíðinni. Og það sem ég hef því ég var að vinna og það sem ég að fræða í dag og ég stundum fengi í skólana sem eru börn þeirra sem sækjum alþjóðlega vernd og mjög líklega að verða send úr landi. Það sem ég ráðlegg alltaf þeim einstaklingum hvernig hvað þau eiga að læra. Þau eiga að læra eitthvað það sem þeim mun hjálpa í lífinu. Að því mjög líklega verða stór hluti þeirra lífi þau verða á flótta. Og þau þurfa að fá ekki endilega lestur í íslensku. Þau þurfa að fá tæki og tól til að díla við, til að kunna eitthvað í höndunum, til að geta bjarga sér út í heimi í dag. Já. Og þetta mjög slæmt að þurfa að segja og kenna börnunum að flótta. Til að sjá sér farborða. Nákvæmlega. Og eitthvað uppbyggilegt sem þau geta notað. Og þetta bara, eins og ég segi, þessi þróun og við að sjá milljónir manna á flótta í dag, hvort sem það hamfarir, stríð eða eitthvað annað. Þannig þessi þróun mun ekki breytast nema við sem heimur stillum til friðar og tölum það og tölum fyrir því og reynum að færa heiminn þannig að það verði ekki fólk að flótta. Færa ástand í heiminum þannig að það verði ekki börn að flótta. Þannig við þurfum ekki að grípa þessi aðgerða og eins og ég segi, og sérstaklega á Íslandi þar sem ég bara, ef þú hefur spurt mig fyrir 2 árum þá hefði ég sannlega sagt nei, þetta mun aldrei koma til Íslands. En við sjáum hvað þetta breytist mjög hratt. Jasmína Vaičović, kæra þakkir fyrir þetta samtal og áhrifamikil orð núna undir lok viðtalsins sem að við vonandi tökum með okkur áfram. Takk fyrir spjallið. Takk fyrir. Og við höldum áfram hér við Rauða borðið eftir andartak, ekki fara langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi.